Hello guys, welcome back to my channel. Jotono lamsogo ani channel o haino hai onek din ni pore teisa video start khaio. Onek din kha video upload khaisukya. Ukuluk ani mwnai phai tongo chwngno. Nighty chumjak khai iko. Actually nighty ya do haino sama se. Tabuk chwng ang khe to bwkra bari thanai. Amorok khe to dogan jora. Tam phul phaijak no bini mwkhang se nai nagadi. Tam phul nang mwkhango. Makeup. Miya pai tuman makeup da. Phada. Bo miya pai tuman makeup. Waisano mwkhango chwng rwk khe phuljak. Hingke yang tongo ani mami, mami wakakti. Bo haino belai. Hingke guys, video no paisuk nai tongdi, hingke chwng tabuk Lalchora bazar phasnai, hingke omorok hingke Lalchora o torok bainai chwng o tei masa mwnai bai kwnwi ayang lai thanai, hingke ayang thangwi tei tam tam khaino nai tongdi video no paisak. Ar thang malai no. Hingke guys, nahari ko Lalchora bazar o phai sok paikha. Hingke obo khe Lalchora bazar, yang di khe khali khali wngjak, mane yang di khe aswk mwkhwtwng rok phaiya ta. Bazar baro simi bazar aswk yango hingke. Hingke tabuk chwng gari kana bagwi thangwi tongo ayang tola digi. Hingke iko obo khe ani mami wakakti bai ani mwnai phai tongo. Hingke chwng tabuk yango gari kainai. Hingke iko yang tola sok paikha, mane tola da, obo khe middle hwnjago ta. Hingke o jaga nahadi mwkhwtwng rok muya mang, muya mang, watwi muya, tabuk khe kisa dam komikha, waisa motha kotor kotor se, hingke muya rok hingke aswk chana muchung ya, akai khe hamani kok wngkha ta. Hingke obo hingke fresh fresh phantok, omono tabuk berma bwtwi bantari cha hingke ekdom thokchuknai, hingke jinga rok bo tongo, jinga rok bo kwlwi kwlwi tongo, tei muya kisa bango ta. Muya ni jora hingke ba, hingke ang khe muya akai thangkha, muya aswk chai manliya. Kintu ba abo tamo hinai wngkha hingke chai mano. Ha kwtwi hingke chai mansugo, hai kwtwi hingke ang jeswk phano chai tongmano. Hingke chwng tabuk Lalchora ni gari kakha, o gari driver sao bo sapungni ekbar phano jatra khai ko, bo tak se first jatra khai bo, yang naidi view thas wngwi tongo. O kheto kwcharo waisano wngkha khaijak, boroi mun boroi de hin abo khaijak. Abo bwthai thai tongbaikha, bo kotor kotor wng tongbaikha hinwi sao ta. Thangwi tong naiya kho buphang simi nugo. Hingke gari driver rok bo sapung sapung haino kharma singsa khe aswk tongbaio. Koijon le wngkha passenger gari bai thangna bangba jotono se janja ja bike rok, scooty rok, gari rok tongbaio hingke ba bisi bak thangbaio amtwi khaino hingke passenger gari hingke kanwi se kwrwi borok bo haino sapung sapung ma tongjao. Hingke chwng tabuk duijon thang tongo ang bai ani mwnai. Hingke gari khali no hinmano, hingke mankhe mankha lama o tei passenger maya khe ba aswk bai thangwi tongo hwno. Hingke tei tamo sanai lama bo complete no wng paikha motamuti, wngkha bridge kwtal tangmani bo swnamwi paikha tabuk ayang twi laiswi tongo. Hingke o lama pura joto complete wng paikha hingke bwswk aram nangnai. Hingke ang yang tei thang bro bongno bar bar ma sao ang o lama no aswk khe naithokjago, mane khe aswk hapung kotorma no se kwchar twi aswkno phekongni khlainai wngkha lama swnamani bagwi no o jaga bwswk tongthok mane khe o jeswk satung tung phano oro thanda wngwi tongo ta, hingke thini bagwi ang khe o jaga aram nangjak sugo. Hingke tabuk hingke Solingta bazar o phai sok paikha, hingke tabuk chwng Solingta bazar ni tei tuk tuk ma romwnai ayang nogo thana bagwi nai. Hingke tabuk tola digi thangwi tongo chwng. Hingke sinimani tuk tuk rok da manno hinwi nai wngkha naitugwi tongo. Aboni bagwi nai mane tuk tuk wngmani tongo, sinimani hingke teisa chao hwnma khe kok ta kok chari maliya. Hingke iko sinimani tuk tuk mankha, bo hingke ekdom jaga no twi rio mane tei sana nangya ta bo khe sinio. Hingke thini bagwi nai omo bai thangwi tongo tabuk. Hingke finally sok paikha wngkha jaga o no, mane nogo to sogwi ya kho, yang ni simi khe himwi ma thangnai abo gana tiya no. Hingke ang khe uansukha o nok no sabo oro tangwi tongkha waisa horo phai phuru ta, hingke actually obo o oro kam tangnai rok se tong phaio. Hingke school to swnam paikha oro, hingke obo ta girls hostel tangwi tongo, hingke girls hostel tang paikha hingke oro bo aram nangnai, agi o jaga boys hostel tongmani. Hingke o lama thangnai hinwi swbai paljakha ta. Hingke sok paikha iko agi o lama kaham ma tongmani se kintu ba wngkha o lama swnam hinwi swnam baiwi yango ha phainai ekdom wngkha harpek wngkha watwi wakha hingke pura harpek wngsugo o lama. Hwnkhe tak to aswk watwi kwrwini bagwi motamoti kaham no kom. Hwnkhe phai sokpaikha iko nogo, hwnkhe tabuk habwi naigrana. Actually ang tamoni bagwi phaimani norokno sa sajaya kho. Ang wngkha amra bwthai nana phaio, amra buphang tongmani obo saimano first thaio hwnkhe taklai hwnkhe second thaio hwnkhe saimano khe bwthai kom hwnkhe taklai hwnkhe bwthai kwbangma wngkha, aboni bagwi khagwi narwkjak bo hwnkhe ang amra bwthai na phaina phaimani se oro. Hwnkhe oro khe takhumbarok swimming pool iko o swkang phaiphuru khe borok chikon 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 khe tabuk khe torwi thangbaikha, sikla sok thangbaikha kotor kotor khainai. Hwnkhe joni bura hwnkhe borok hap tongkha do. Ani joni bura bo ang phaikha hwnkhe waisano ma phaijak iko nahadi first phaikha bo khorang khwnawi. Hwnkhe bo phaikheno bono ador ma khaitiro, haikhe bo je bono mihimjakya sak haino bwsago omtwi khe wngwi tongo. Hwnkhe tabuk bono kisa maya se ma khaiganai. Maya khaio mane iko kisa ma mihimgranai ta ma bamgranai ta hwnkhe se bo santi khe tongnai, haijak bo haino riphirik tongo. Hwnkhe nahadi bwswk aram joni bura. Khajakna bagwi yogwi manya. Hello guys, harik amra. Bo amra siniya bo. Lama belai da. Jani twi nadi. Bazar thangni khe sab khe tong phainani bono. Bazar thangni. Hai, tuni kwlang. Boro ri kanma nungma bai se nahadi. Ma. Sal ba kolong ma tong phun ba sa. Twlangnai, twlangnai, ni twlangnai. Twi nadi o lama twi jora. Bo kwlwi bwsa hwnkhe yathek rok se kwbagwi tongkha mo. Kok mankha hwnkhe thik swrai khe mo. Ano khe twlangya ang saka. Babu thangkha dong ya. Hwnkhe guys, obo khe amra buphang iko nahadi, o bwthai kwbangma se pura, ko andar wng thangmani bagwi sijak liya ta. Hwnkhe saimano hwnkhe ekdom kom thaimani ta kwlai kha, onek thaikha, onek thaikha. Tamo sanai pura haino bwsa bwsa khe thaisio. Hwnkhe ayang o hwnkhe joni no bel kanwi tonwi rwo, ko a kwcham bel bai hwnkhe yogwi yogwi thango, aboni bagwi kwtal bel wngkha kanwi rikha ta. Hwnkhe finally chwng ongkhorlaikha berainani bagwi, lama o kisa berainani bagwi. Amse bo lama bo tuk sutwi sutwi thango pura. Ani logi phainai mwnai hwnkhe uanajak sukha bo tamse lama bo tuk sutwi hwnwi ne. Sutwina naio lama sina bagwi. Borok tamoni bagwi ta hai wng sido. Ni aram nangjak suka. Ekdom ma berai, onek din wngkha bo ma beraiya. Bini jotoi bo. Sui da. Pun da sui bo tongo, pun bo tongo. Yang saka da thanai, oro. Amle, yang saka di hinde. Saka wa. Gari. Oh, dada, gari. Dada, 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 dada. Anda morte sana. Lama mo. Hello guys. Chini abo. Tini khe bridge ta kasa. Abo no island. Biyang photo shoot choli tong. Biyang photo shoot choli tong. Muko. O bai, ano aro photo budi. Nok bang suko o jaga bo kaisa. Nahade bwswk naithok tong, view tha song suka. Nwng photo bujak nadi ba jaga thumbnail ni bagwi. Right. Swi rok no bamwi. Ano photo bui de tangkha. Mili si buna rwngo. Guys, tabuk hwnkhe Juni no nok lang sinai. Dori himdi. Tei masa kobor chai tongkha. Himmaliya. Ayama. Bono nogo kwlang sinai. Joni bura no. Hwnkhe. Bono kai phai phano wngkha mamle. Joni. Nogo kwlang sinai. Tata Joni bura. Than than dodi telang didi. Dodi telang didi. Nwng simi thangwi telang risi ta. Oro yak suina gana Joni no bammani. Oi, obo ulo khe muthu mangla ta sogo de. Muthu mangla iko bo subai ka bele. Oh, da kon. Guys, Joni no nogo tlang rikha. Tabuk khe thangwi tongo. Mane khe Laljon sani da bazar thango. Bo khe to bazar khainai nogo phiroknai hinwi chwng tei nogo thangsinai. Ane, lama pura khali ar nasuka nobar thanda thanda. Tamono tok masa paijaknani planning khai tongo bo khai. Rang le kini nang mar nai nang nai hinggo ya. Hotel sajak bla 1800 nangnai hinwi. 1800 nangnai hinwi sajak. Misti khaiba amra. Ang kuphur jat chanai. Ha? Kuphur jat. Kuphur jat. Nwng kisa kwkhrang jat chadi. Chaya. দাদা, ওইটা কত? এগুলা? 10 টাকা। 10 টাকা। এটি তিনটা। Chana jora sao. Daily se bo nai tongo, hwnkhe bo nai khe tong se maliya, hwnkhe. Hi, nogo swkang jatra khe di phai gana. Nang khe photo buya da? Bo bukhe ang no hawa siwan ta. Ba, ekwa khina ba ma rwai da.